itu sebelum kita mulakan, kita ikhlaskan niat kita, mohon kepada Allah Subhanahu wa taala menzahirkan kelemahan diri kita di hadapan Allah, menzahirkan betapa berhajatnya kita kepada pertolongannya, karena hanya dengan menzahirkan kelemahan diri dan menzahirkan betapa besar hajat kita kepadanya, InsyaAllah Allah Subhanahu wa taala akan mengabulkan apa yang kita pohon kepadanya. Sama ada kemakbulan doa kita sesuai dengan yang kita harapkan, ataupun sesuai dengan apa yang Allah pilihkan. Jadi masalah bagi kita, sama ada kemakbulan doa itu sesuai dengan apa yang kita minta, atau sesuai dengan apa yang Allah pilihkan buat kita. Di situ kunci kemakbulan doa, sehingga apapun yang Allah tetapkan buat kita sebab kita berdoa, kita mesti ada rasa lapang, lega, ridha, dan sebagainya. Apapun jawaban dan respon Allah kepada kita, itu kuncinya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka bi anna lakal hamd. La ilaha illa antal mannan. Badi'us samawati wal ard. Ya dzal jalali wal ikram. Ya Hayyu ya Qayyum. Allahumma ighfir lana dzunubana. Kaffir anna sayyi'atina. Taqabbal minna hasanatina. Tammim taqsirana. Ya Arhamar Rahimin. Allahumma inna ibaduka du'afa. Ji'naka mukirrina bidunubina. Fa in taghfir lana fa innaka lidzaka ahlu. Wa in tatrudna faman narju siwa. Allahumma rabban nas. Adhibil ba'sa. Min abdikal hakir ila rahmatik. Faizah Amiruddin. Biyadika syifa. Walaka syifa laha illa anta. Ya Rabbal Alamin. Allahumma la malja'a wa la manja'a illa ilaik. Innaka ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallahul halimul karim. La ilaha illallahul aliyyul azim. La ilaha illallahu rabbis samawati sab'i wa rabbil arshil azim. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Lahul mulku wa lahul hamd. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allahumma shfi abdakal hakir ila rahmatik. Faizah Amiruddin. Ishfiha shifaan. Laisa
ba'dahu saqamun abada. Allahumma khud biyadiha. Allahumma risha bi'ainika allati la tanam. Waqfiha biruknika alladhi la yuram. Wahfadha bi'issika alladhi la yudam. Waqlaha fil laili wan nahar. Warhamha biqudratika alaiha. Warhamha biqudratika alaiha. Warhamha biqudratika alaiha. Allahumma anta thiqatuha wa anta roja'uha ya kashifal ham ya mufarijal kurab ya mujiba da'watil mutarrin. Allahumma albisha as-sihhata wal afiyah ajilan ghairu ajil ya arhamar rahimin. Allahumma shfiha, Allahumma shfiha, Allahumma shfiha. Allahumma inna nas'aluka min azimi lutfika wa karamika wa satrikal jamil antasfiya abdakal hakara ila rahmatika faizah amrudin atumiddaha bisihhati wal afiyah la malja'a wa la manja'a minka illa ilaik innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al ma qadaita laha kafaratan li dunubiha wa rafi'atan li darajatiha. Allahumma ij'alha bibalaika sabiratan wa li na'malika sakiratan wa li qada'ika radiyah ya arhamar rahimin. Allahumma hadha du'a wa minkal istijabah. Allahumma hadha du'a alaika tuklan. Alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Allahumma rabbana la taruddana khaibin wa la taj'alna bidu'aika minal ashqiya'in nadiminal khasirin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahumma ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa asba'ihi ila yaumiddin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih Ustaz. Muslimin, muslimat, jamaah yang dirahmati Allah sekalian. Insyaallah kita akan teruskan siri kajian kita kaitan dengan Al-Baqiyatus Shalihat, dan kita sedang bicara rahsia tasbih. Makna yang terkandung dalam ucapan subhanallah. Minggu lepas kita telah berikan penjelasan apa yang disampaikan oleh Asy-Syaikh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani
Boleh lihat dalam nota itu, di mana beliau menyatakan tasbih itu ialah as-sana'u 'ala Allah bil umuri salbiyah. Karena fi tashbih wa tahdid wa sa'irin naqais allati la taliku janabihi subhanahu wa ta'ala. Itu telah kita jelaskan minggu lepas. Bermakna fatasbihullahi azza wa jalla, paragraf berikutnya, tasbih pada Allah subhanahu wa ta'ala ay ib'adul qulubi wal afkari an antadunna bihi naqsan. Tasbih kepada Allah itu bermakna menjauhkan hati dan pikiran daripada berprasangka akan adanya kekurangan pada zat Allah. Itu tasbih. Menjauhkan hati, mengelakkan hati dan pikiran daripada timbulnya prasangka akan adanya kekurangan pada zat Allah, pada sifat-sifatnya, pada perbuatannya, atau menafikan apa saja yang tak patut bagi Allah. Atau tunsabu ilaihi syarran, atau menisbahkan sesuatu yang tak layak kepada Allah. Wa tanzihihi an kulli aibin nasabahu ilaihil musyrikun wal mulkhidun, dan menyucikan Allah daripada segala aib dan cela sebagaimana yang dinisbahkan, yang dituduhkan oleh orang-orang musyrik dan orang-orang mulhid. Kesimpulannya, al-muslimuna mujtami'un. Seluruh umat muslim telah berijma' alal i'tiqad, telah bersepakat ke atas satu i'tikad, keyakinan, bi anna Allah ta'ala muttasifun, bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala bersifat, mempunyai sifat, bi aqsa ma yumkinu minal kamal, dengan sifat yang maha atau paling sempurna. Sehingga kesempurnaan Allah yang maha itu, akal kita, hayalan kita, imajinasi kita tidak mampu membayangkannya. Artinya apa? Selagi kita masih mampu membayangkan kesempurnaan Allah itu seperti itu, selagi kita masih mampu memikirkan kesempurnaan Allah itu seperti itu, kita belum menyucikannya. Kerana kesempurnaan Allah yang sebenar, akal kita pun tidak mampu memikirkannya. Kesempurnaan Allah yang sebenar, hayalan kita, khoyali kita, imajinasi kita tidak mampu membayangkannya. Selagi kita masih mampu membayangkan, mengukur, memikirkan kasih sayang Allah itu seperti ini, kebijaksanaan Allah itu setakat ini, keadaan itu seperti ini, kita belum benar-benar menyucikannya. Kerana kesucian Allah, kesempurnaan Allah
dengan tasbih subhanallah itu jauh lebih tinggi daripada apa yang kita bayangkan. Faham ya? Apa yang kita bayangkan. Kenapa begitu? Nanti di belakang saya akan tunjukkan ayatnya ataupun dalilnya. Kesucian Allah, kemuliaan Allah, kesempurnaan Allah itu di luar jangkauan akal kita memikirkannya. Di luar jangkauan hayalan kita menghayalkannya. Ini bermakna hingga bila-bila manapun akal kita, kemampuan kita terhad, tidak mampu menyukat, mengukur seberapa sempurnanya, seberapa mulianya, seberapa agungnya Allah Subhanahu wa taala. Akui itu. Akui itu. Karena tadi saya katakan, jika kita dapat membayangkan, mengukur, menyukat keagungan Allah, ya, mana keagungan Allah ni kecil lah. Karena kita masih mampu mengukur dan menyukatnya. Masya Allah. Ini dia. Wa annahu munazzahun an kulli naqsin mahma khaffa wa qalla. Dan sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala suci, bebas daripada segala kekurangan sekecil dan seringan apapun. Allah Subhanahu wa taala bebas, suci daripada segala kekurangan dalam semua sifatnya, perbuatannya, sekecil dan seringan apapun kekurangan itu. Mahma khaffa wa qalla. Seringan dan sekecil apapun. Wa aqwalu ulama'il muslimin mutawatirah ala tisafillahi ta'ala bil kamalil mutlaq. Dan pendapat-pendapat ulama-ulama muslim ia bersifat mutawatir. Bukan hal lagi sahih, mutawatir. Artinya semua ulama-ulama muslim berpendapat akan tentang sifat Allah ini kamalul mutlak. Sempurna secara mutlak. Kesempurnaan sifat Allah, kuasa Allah, keadilan Allah, kasih Allah itu bersifat mutlak. Absolut. Bukan nisbi, bukan relatif. Pertanyaannya, bagaimana mungkin akal, kemampuan, fikir kita, daya imajinasi kita yang Allah berikan pada kita yang bersifat nisbi mampu mengetahui Allah yang bersifat mutlak. Nah, di sinilah. Di sini masalahnya. Tidak mungkin kita yang Allah beri kemampuan berpikir, berhayal yang bersifat nisbi mampu mengetahui hakikat kesempurnaan Allah yang bersifat mutlak. Kalau itu apakah ini bermakna kita tidak berdosa? Karena kita tidak mampu mengetahui Allah dengan sesempurna yang boleh. Tidak, karena itu saja yang Allah wajibkan atas kita. Allah hanya suruh kita melakukan perintahnya, termasuk perintah menyucikannya, mengagungkannya, buat suruhannya, mengikut kadar kemampuan kita. Itu yang diminta oleh Allah. Hanya saja seseorang itu, kemampuan seseorang memahami, mengenali Allah, menyucikannya ke memujani, boleh ditingkatkan dari masa ke semasa.
A yang kenal Allah. Mengenali Allah. Hari ini A mengenali Allah katalah hingga tingkat yang seperti ini saja. B mengenali Allah. Hingga saat ini tingkat makrifat A kepada Allah dan tingkat makrifat B dan Allah masih sama. Tapi jika A terus berusaha untuk meningkatkan kemampuannya mengenali Allah, untuk meningkatkan keinginannya menyucikan Allah, memuji Allah, terus diusaha, diasah, ditingkatkan, ya lama-lama tingkat makrifatullah A lebih tinggi daripada B. Syaratnya kita terus mengasah, terus berusaha. Bagaimana cara meningkatkan kualiti tasbih kita? Bagaimana cara untuk meningkatkan kualiti tahmid takbir kita kepada Allah? Ilmu. Ilmu. Semakin bertambah ilmu kita tentang Allah Subhanahu wa taala, makrifatullah kepada Allah, insyaallah tasbih kita makin. Dahulu mungkin kita hanya setakat itu saja bertasbih. Karena ilmu bertambah. Saya nak bagi contoh kecil yang selalu saya sebutkan. Bila kita melihat tumbuh-tumbuhan di depan kita, pokok yang kita tanam, udara segar, yang kita sedut, oksigen yang segar, yang kita sedut masuk dalam rongga tubuh kita. Matahari terbit di pagi hari, kita lihat, Masya Allah, Subhanallah, indahnya. Ya, indah, karena cantik, cukup sempurna. Lalu kita kata, Subhanallah. Subhanallah. Alhamdulillah, kita sudah bertasbih. Tapi mungkin karena pengetahuan kita tentang ciptaan Allah itu belum meningkat, kita hanya mengkagumi, terpesona akan keagungan Allah bila melihat sesuatu yang sesuai dengan pemahaman kita. Yang kecantikannya sesuai dengan pemahaman kita. Tubuhnya pokok, menghijaunya pokok, berbuahnya pokok. Karena semua itu sesuai dengan pahaman kita, kita pun kata Subhanallah. Subhanallah. Matahari terbit bersinar cerah. Subhanallah. Malam hari cerah, bintang-bintang nampak. Subhanallah. Karena apa? Keindahan, kecantikan, keagungan yang Allah tunjukkan pada kita sesuai dengan pemahaman kita, kita mampu memahaminya. Tapi begitu pokok yang selama ini membuat kita kagum, kita Subhanallah, karena cantik, indah, buahnya banyak, buahnya manis, tiba-tiba pokok tadi tidak mau berbuah. Kalau berbuah pun sedikit, yang sedikit itu pun masam, busuk pula. Hari-hari yang biasa cerah tiba-tiba menjadi hujan. Sejuk terlalu sejuk, panas terlalu panas. Ribut angin dan sebagainya. Sehingga yang kita lihat ciptaan Allah yang Allah kehendaki berlaku, yang kita lihat dengan mata, kita dengar dengan telinga, tidak sesuai dengan kemauan kita. Ilmu kita belum dapat melihat keindahan, keadilan Allah dalam ciptaannya. Mungkin susah kita nak kata Subhanallah. Saya kata tadi, kalau melihat mangga yang manis, senang kita kata Subhanallah, syukur, Alhamdulillah, syukur. Tapi gitu, memetik mangga yang ditanam susah payah, tiba-tiba busuk.
Mungkin susah nak kata, subhanallah, busuk. Subhanallah, busuknya. Alhamdulillah, ya Allah, segala puji bagimu, ya Allah. Karena Engkau telah menciptakan mangga yang aku tanam busuk. Pelik bunyinya kan. Tapi kalau terima kasih ya Allah, subhanallah, alhamdulillah ya Allah. Segala puji bagimu ya Allah, karena Engkau telah menghendaki mangga yang aku tanam ini manis. Terima kasih, terima kasih. Itu biasa. Biasa, mudah mengucapkan terima kasih. Segala puji bagimu ya Allah, Maha Suci Engkau ya Allah, Maha Adil Engkau ya Allah, karena Engkau telah menghendaki mangga yang aku tanam manis. Itu biasa. Tapi mampukah kita tetap memuji Allah, berterima kasih pada Allah, meyakini keadilan Allah, ketika Allah menciptakan mangga yang menghendaki mangga kita tanam itu semuanya busuk. Sambil kita petik, kemudian busuk semuanya, kita belakang lalu, alhamdulillah ya Allah. Terima kasih banyak ya Allah, segala puji kami ya Allah. Kami kagum atas keadilan-Mu ya Allah. Maha suci Engkau daripada sifat zalim ya Allah. Karena Engkau telah menciptakan, menghendaki mangga harum manis yang hamba-Mu tanam busuk semuanya. Mampu kita kata begitu. Kalau mampu, tingkat subhanallah kita sudah naik. Nah, dalam bahasa mudah, jika kita mampu memuji Allah kerana apa yang Allah kehendaki berlaku sesuai dengan Tuhan kita, tapi kita tak mampu memuji Allah ketika Allah menghendaki apa yang diciptakan tidak sesuai dengan kita, pujian kita, tasbih kita, tahmid kita sebenarnya bukan kerana Allah. Tasbih kita masih bukan kerana Allah. Bukan kerana Allah. Tasbih kita semata-mata kerana kepentingan diri. Kita masih punya kepentingan. Merasa kita beruntung, merasa kita mendapat manfaat, kita merasa manfaat, kita pun terima kasih, terima kasih. Begitu kita merasa tidak mendapat apa-apa manfaat, karena semua yang ditanam busuk, semua yang diusahakan gagal, cuaca yang tidak sebenarnya yang kita harapkan, berat nak kata subhanallah. Nah, ini maknanya kita belum tasbih dengan betul. Sehingga dalam Al-Quran, tengok. Yang dahulu telah kita pelajari ayatnya bersiri-siri itu ya. Alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanak. Allahu akbar. Memikirkan segala ciptaan Allah, bumi, langit, siang, malam, hujan, kemarau, sejuk, panas, berbuah, tak berbuah, angin bertiup sepoi-sepoi basah, angin ribut. Setelah dipikir dengan sedalam-dalamnya, semua itu menunjukkan kuasa Allah, kasih sayang Allah, lalu dikata, Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, rupa-rupanya Engkau menciptakan puting beliung ini tidak sia-sia. Engkau ciptakan bencana alam bukan tidak ada kebaikan. Engkau ciptakan hujan lebat bukan sia-sia. Maha suci Engkau ya Allah, subhanak. Maha suci Engkau ya Allah, kerana hamba-Mu pernah terlintas dalam pikirannya, dalam hatinya, bahwa Engkau buat sesuatu yang tak sepatutnya. Kerana sebelum ini ya Allah, hamba-Mu tidak faham, belum faham, sehingga hamba-Mu ini pernah terlintas dalam hatinya menuduh bahwa tak sepatutnya Engkau buat macam ini. Tak sepatutnya Engkau menghendaki berlakunya puting beliung, banjir besar, bencana alam, wabak penyakit, rugi dalam usaha, lingkup dalam perniagaan. Tak sepatutnya Engkau buat begitu kepada diriku, sedangkan hamba-Mu ini orang yang baik. Selama ini hamba-Mu pernah terlintas macam itu kerana hamba-Mu belum faham. Setelah hamba berfikir dan memahami lebih dalam lagi, subhanallah, tidak ada apa
yang sia-sia pada apa yang kau kendaki berlaku. Maha suci Engkau ya Allah, Maha suci Engkau ya Allah. Faqina adzabannar. Tolong ya Allah, lindungi kami daripada api neraka. Janganlah Engkau masukkan kami dalam neraka karena kesilapan yang pernah kami lakukan sebelum ini. Kesilapan kami, yakni hamba-Mu ini pernah terlintas dalam pikiran, dalam hati, bahwa Engkau tak sepatutnya buat itu. Bukankah mangga ini harum manis? Sepatutnya Engkau buat semuanya manis. Kenapa Engkau buat busuk? Hamba-Mu pernah terlintas seperti itu. Sepatutnya Engkau tidak timpakan musibah, penyakit. Baru nak senang sikit, sekarang jadi susah. Lalu apa untungnya Engkau memberikan kesusahan pada kami? Yang susah tambah susah, yang senang jadi susah. Kanak-kanak yang masih perlukan orang tuanya mati karena wabak penyakit. Apa kebaikannya Tuhan? Kita pernah kan, kalau kita pernah terlintas pikiran itu menuduh Allah, kita sudah berdosa. Kita sudah tidak lagi menyucikan Allah. Inilah yang saya tadi. Jadi tasbih kita belum kerana Allah, tapi kan masih ada kepentingan diri. Masih ke sini, bukan dulu masa belajar mengikuti kursus dakwah itu termasuk koko yang wajib ya. Masa belajar dulu termasuk koko yang wajib, kurikulum yang wajib, yakni kursus dakwah. Bukan diajar di sekolah tapi aktiviti wajib lah. Kata si penceramah itu, nanti bila kamu bercakap di hadapan orang ramai, kamu berucap, macam mana kamu kata? Katalah tuan-tuan, di mana ada pegawai-pegawai, orang-orang besar, kamu cakap katalah si apalah namanya. Kamu kata tuan-tuan, puan-puan, atau bapak-bapak, ibu-ibu yang saya hormati, atau bapak-bapak, ibu-ibu yang terhormat. Yang terhormat. Kata pesan itu, yang tepat bukan bapak-ibu yang saya hormati, bukan yang terhormat. Karena kalau saya yang terhormat, tuan-tuan yang terhormat, puan-puan yang terhormat. Maknanya kita hormat dia, kita tak hormat dia, dia tetap terhormat. Kita mau hormati, kita hormati, dia tetap menjadi orang yang terpuji. Tapi kalau tuan-tuan yang saya hormati, seakan-akan ya orang itu menjadi orang yang terhormat karena kita menghormati. Jika kita tidak menghormati, dia tidak jadi yang terhormat. Sehingga terhormat atau tidaknya orang itu bergantung kepada kita menghormati atau tidak. Oh ya udahlah. Nah sekarang kita memuji Allah. Adakah Allah menjadi terpuji karena makhluknya memujinya? Tidak. Tidak. Adakah Allah menjadi maha suci karena seluruh makhluknya mengakui kesuciannya? Tidak. Seluruh makhluk Allah tidak mengakui kesucian Allah. Seluruh makhluk Allah tidak mengakui keagungan kekuasaan Allah. Allah tetap suci, Allah tetap terpuji, Allah tetap agung. Ya. Jika semua makhluk tidak mengakui kekuasaan Allah, Allah tetap kuasa. Sebaliknya jika seluruh makhluk mengakui kekuasaan Allah, mengakui kesucian Allah, kemuliaan Allah, kekuasaan Allah tidak akan bertambah. Wow. Jadi di sini, kalau kita memuji Allah hanya karena apa yang Allah berikan itu sesuai dengan kehendak kita, suatu hari bila Allah memberikan, menghendaki yang berlaku pada kita ini tidak sesuai dengan kemauan kita,
kita jadi berat memujinya. Bila jadi berat memujinya, ini bermakna tanpa kita sedari, sudah terlintas dalam hati kita, nampaknya untuk hal ini Allah tak terpuji. Allahu Akbar walillahil hamd. Nampaknya dalam hari keadaan saya seperti ini, namanya tak layak Allah untuk aku puji, atau tak wajib aku puji dia. Pujian seperti itu, tasbih seperti itu, jamaah sekalian, takbir seperti itu belum kerana Allah, tapi masih untuk kepentingan diri sendiri. Sehingga tingkat tasbihnya masih rendah. Paham kan maksud saya? Ini yang dia masukkan nih. Penjelasan apa? Paragraf al-muslimu yaslimu ini. Aqwalu ulama muslimin mutawatirah ala tisabillahi ta'ala bil kamil mutlaq. Itu maksudnya begitu. Bila dijabarkan, diuraikan. Jadi memang tidak mudah kaitannya dengan apa yang dalam hati kita. Kalau dalam bahasa kasar, oh saya sayang dia lah, orang itu dermawan, sangat dermawan. Sangat-sangat dermawan dia. Ya, saya mengakui kepada orang itu sangat dermawan. Macam mana? Ya, dia bagi saya ini, bagi saya ini, bagi saya. Macam-macam. Saya suka orang itu, saya puji dia. Begitu orang itu tidak lagi bagi kita, apa yang kita minta bagi, tapi walaupun dia tetap bagi pada orang lain, dia kata, tak adalah. Saya fikir dia sudah tidak lagi layak bergelar dermawan. Apa buktinya? Saya minta tak bagi lagi, dah tak kisah dah sekarang. Tak kisah. Walaupun dia masih dermawan pada orang lain. Apakah pujian kita, pengakuan kita bagi orang itu, bahwa orang itu dermawan itu ikhlas? Karena benar-benar ia punya sifat dermawan, ataupun kita mengatakan ia dermawan kerana ada kepentingan. Itu kita masih kerana kepentingan. Maknanya kita belum ikhlas. Faham ya di situ? Inilah yang perlu kita jaga. Bila kita sudah kata orang itu dermawan, sama ada bagi dia memberi sesuatu kepada kita ke, tak beri ke, bagi banyak ke, bagi sikit ke, kita tetap dia seorang dermawan. Karena kedermawanan itu melekat pada dirinya. Pengakuan kita bahwa dia seorang dermawan tidak akan menambahkan tingkat kedermawanannya. Penafian kita bahwa dia bukan dermawan pun tidak akan menjejaskan, mengurangi sifat kedermawanannya. Itu mana orang yang sangat hebat. Kalau itu ketika kita memujinya, mengakuinya, itu belum ikhlas. Itu baru pada manusia, apatah lagi kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah sekalian, saya bagi peluang. Karena yang saya sampaikan, minta maaf ya, memang agak, saya tak kata tinggi sangat. Tapi uraian saya ini memang ini yang saya pelajari dahulu dalam bab rahasiat ini. Jadi mungkin jamaah kurang dapat memahami. Jadi izinkan saya untuk saya mengetahui apa-apa yang mungkin jamaah belum pahami. Jadi jika jamaah ada yang kurang paham apa yang saya sampaikan, izinkan saya, beri peluang pada saya untuk mengetahui apa-apa yang jamaah kurang paham, supaya saya boleh jelaskan. Silakan. Terbuka, silakan. Boleh on-kan dia punya audio. Saya mau minum dulu. Ada? Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Saya tak tahu sama ada soalan ini berkait secara langsung atau tidak dengan topik. Tapi saya tengok dari ayat yang Ustaz quote tadi,
ayat akhir surah Ali Imran yang selalu dibaca malam-malam tu. Selepas ulul albab tu mengatakan subhanallah, subhanaka ma khalaqta hadza batilan, dan kemudian diikuti dengan frasa dia memohon ampun kepada Tuhan. Faghfirli, saya pun tak ingat. Waqina adzabannar. Waqina adzabannar. Dan saya banyak tengok frasa yang macam tu. Apakah kita bila melihat kebesaran Tuhan, kita terus memohon keampunan? Atau begini, mungkin yang lebih tepat pada boleh faham. Allah suruh kita mengagungkan Allah, menyucikan Allah, gitu ya? Ya, baik. Setuju? Allah suruh kita mengagungkan Allah, menyucikan Allah, membesarkan Allah. Dan kita dah buat apa yang Allah suruh. Setuju ya? Ya, Buat apa suruh. Bukan apakah selepas kita melakukan apa yang Allah suruh, kita masih berdosa sehingga Allah suruh kita mohon ampun? Ya. Ya, betul, itu soalan. Begitu lebih tepat ya? Ya, ya. Nah, saya sederhanakan pertanyaan supaya boleh dipahami. Ya, betul. Supaya dipahami. Kalau Allah suruh kita minta ampun kerana sebab kita selepas kita terlanjur buat salah, sama ada tinggal suruhan atau langgar larangan, senang kita nak faham. Betul ya? Betul. Kalau kamu buat ini tidak. Allah suruh kita buat. Lalu kita buat suruhan Allah. Tapi selepasnya pula suruh minta ampun. Sebab kan kita, bukankah minta ampun itu sesuai ditujukan pada orang selepas buat salah? Ini ditujukan pada orang yang buat apa yang suruh. Lalu di mana silapnya? Betul kan? Betul, betul. Oke, kalau itu saya tunjukkan ayatnya, mungkin menjadi jawaban kepada pertanyaan ini. Bagus pertanyaannya. Coba Jamal lihat di dalam surah Al-Muzammil. Al-Muzammil. Belakang sekali ya. Ayat yang terakhir. Ya, Al-Muzammil ayat yang terakhir, ayat 20. Ayat yang panjang tu Ayat yang panjang. Tapi saya baca yang hujung saja. Yang hujung saja. Mulai pada wa aqimus shalah. Tengok semuanya ya. Wa aqimus shalah. Dan dirikan olehmu solat. Ini suruhan. Perintah. Mesti buat. Wa atuz zakah. Tunaikan, bayar oleh kamu zakat. Ini suruhan. Ini perintah. Mesti dibuat. Kalau tidak berdosa. Wa aqridullaha qardan hasana. Dan beri pinjaman oleh kamu kepada Allah dengan pinjaman yang baik. Maknanya infak fisabilillah. Allah suruh kita bukan sekadar suruh mengeluarkan zakat, tapi Allah juga suruh kita memberikan rezeki seperti yang Allah berikan ini kepada di jalan Allah selain zakat. Jadi infak fisabilillah itu Allah gunakan istilah qardon, kredit, hutang. Kita bagi loan kepada Allah. Allah kata, dan berilah aku pinjaman, aku nak pinjam. Jika kamu nak bagi pinjam pada aku akan balas berganda-ganda dan dosamu aku akan ampunkan. Ingat, 3 ini perintah semuanya. Wajib kita buat. Bila kita buat, dapat pahala.
Bila kita tinggal, kita berdosa. Itu jelas ya. Kemudian, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallahi wa khairan wa a'zama ajra. Wa ma tuqaddimu min khairin, dan apa sahaja kebaikan yang kamu telah lakukan buat diri kamu. Apa saja kebaikan, perintah Allah itu kebaikan. Dan kita melakukannya. Nanti pahalanya, kebaikan, maka kembali pada diri kita. Bukan pada Allah. Allah tidak perlukan. Kita buat apa yang Allah suruh. Itu manfaatnya untuk diri kita. Tajiduhu indallah. Pasti kamu akan dapati kebaikan yang kamu lakukan itu nanti di sisi Allah. Wa khaira, dia lebih baik. Wa a'zama ajra, dan lebih besar ganjarannya. Kita buat kebaikan di dunia sikit, tapi ganjaran yang kita akan dapati di sisi Allah sangat besar. Dari segi kuantiti sangat banyak, dari segi kualitinya lebih baik. Jelas ya, ini semua perintah. Lagi perintah yang peliknya, selepas Allah suruh kita solat, zakat, bagi pinjam pada Allah, buat itu, buat ini, dan sebagainya. Perintah selepasnya apa? Wastaghfirullah. Dan mintalah ampun kepada Allah. Minta ampun pada Allah. Innallaha ghafurur rahim. Sesungguhnya Allah itu maha pengampun, lagi maha mengasihani. Pertanyaannya, kenapa Allah suruh kita minta ampun setelah kita melakukan, mengerjakan suruhannya? Ayat ini kan begitu. Kalaulah ayat sunnah itu cerita tentang dosa, kamu dosa, mintalah ampun pada aku. Senang kita nak faham. Tapi justru dalam ayat ini, perintah minta ampun, Allah sebut selepas kita melakukan suruhannya. Ini kira apa nih maksudnya? Relevan ke tak relevan kan? Atau mungkin ada yang boleh jawab sebelum kita pelajari sama. Saya ingin belajar sama-sama ni. Saya tidak memposisikan diri saya memberi dan jamaah menerima. Tidak. Betul. Saya katakan, sekarang ini saya tidak ingin meletakkan, memposisikan diri kita memberi sesuatu dan jamaah menerima. Tidak. Tapi saya ingin, take and give. Take and give. Itu istilah saya. Saya tak guna istilah give and take. Give and take, kalau bahasa saya kami dulu, itu buruk siku. Yalah, take, give and take, itu buruk siku namanya. Mungkin ada yang menjawab dulu, rahasianya. Ini kan pertanyaan tadi. Apa agak-agaknya? Ini jelas nih ayatnya. Mungkin sila, siapa yang jawab? Sila. Terbuka untuk umum. Okey, open to public. Sila. Wah, ini kalau speaker dia marah bagi peluang semua berdiri ya, Bu. Ini mesti kena berdiri semuanya. Sila. Assalamualaikum Ustaz. Mungkin beri komentar. Okey, silakan. Siapa ni Puan? Mana sebagai seorang makhluk tak mempunyai sifat sepenuhnya. Kita ni tak mampu membuat yang terbaik. Masih ada kesilapan dalam melakukan apa saja yang disuruh Allah. So kita suruh minta ampun lah. Itu saya ingat. Okey, bagus. Mungkin ada yang lain. Bagus. Mungkin ada jawapan yang lain yang ingin memberikan. Ustaz, saya say something. Sila. Mungkin saya terfikir konsep fuqara, kita hamba sebagai fuqara.
ada kaitan ke dengan tu? Justru saya bertanya. Ini saya tak tahu apa jawapannya agaknya. Kerana kita diminta menjadi seorang hamba yang merasa sangat memerlukan Tuhan. Sebagai fuqara, hamba yang sangat memerlukan kepada Tuhan. Jadi mungkin jawapan Puan Latifah tadi berkaitan lah. Jadi kita mungkin melakukan kesilapan dalam beramal dan kita tak tahu. Ya. Okey, ya. Mempertegas jawapan yang tadi. Yang tadi. Atau gini, mungkin saya sederhanakan pertanyaan berdasarkan ayat ini. Mungkinkah kita masih melakukan dosa walaupun kita selepas kita melakukan suruhan Allah? Itu ialah. Mungkinkah kita masih melakukan dosa sehingga Allah suruh kita istighfar walaupun selepas kita mengerjakan suruhannya? Mungkin pertanyaan itu lebih mudah jemaah fahami berdasarkan ayat ini. Kan ayat ini suruh kita istighfar. Bila istighfar, mana kita berdosa lah. Pertanyaan, mungkinkah orang yang selepas melakukan suruhan Allah, mematuhi perintah Allah, berdosa sehingga Allah suruh istighfar? Kalau mungkin, apa di mana? Mungkin, Ustaz. Mungkin. Ya, ya, mungkin. Macam mana kemungkinan itu timbul agak-agak? Melaksanakan tugas tadi tak lengkap, tidak sepenuhnya, dan mungkin juga kita masih kalau pasti kita masih ujuk, takabur, apa kita lakukan. Jadi jangan sampai tak sedar. Jadi Tuhan suruh kita straight away minta ampun. Ya, sama dengan tadi, lebih kurang. Okey, yang lain? Bagus. Keikhlasan kita, Ustaz. Saya nak lagi 2 biar ganjil. Tadi sudah 3. Yang elok-elok ganjil. 1, 3 atau 5. Saya nak 2 lagi. Ya, apa? Yang keempat, sila. Ustaz, Assalamualaikum. Boleh Ya, dengar? sila Puan apa ni? Mana dia? Saya- Puan Atiyah, kan? Saya faham begini, Ustaz. Walaupun kita sudah mematuhi perintah Allah, namun kerana kita ada sifat yang dikatakan Allah, lupa, lalai dan alpa, maka kita terus-menerus melakukan dosa-dosa walaupun dikatakan dosa kecil. Betul, Ustaz? Ya. Dosa Ya. kecil menjadi besar, kan? Ya. Ya, okey. Itu pelengkap pertanyaan yang tadi. Apa jawabannya tadi? Alhamdulillah. Okey, lagi seorang. Kena 5 orang. Allah ganjil, suka ganjil. Lagi seorang. Lalu kita bincang sama nanti. Ada lagi? Silakan. Terbuka. Izinkan saya mengetahui apa yang jamaah belum tahu. Ya? Sudah cukup? Okeylah, kalau sudah begini. Ini jamaah sekalian ya. Menurut jamaah sekalian lah, ini saya jawab secara teratur sedikit. Punca orang itu mendapatkan dosa ini apa saja menurut jamaah sekalian? Apakah penyebab perkara yang menyebabkan orang itu berdosa sehingga kita disuruh istighfar atau bertaubat? Menurut jamaah apa saja? Boleh ya? Onkan aja dia punya audio itu. Jadi terus jawab aja. Lupakan Tuhan tak? Kadang-kadang lupa. Lupa Tuhan lagi. Yang lain? Apakah perkara yang menyebabkan kita ini berdosa sehingga kita disuruh untuk istighfar atau untuk bertaubat? Ya, lupa Tuhan lagi. Riak lagi. Riak, ujub semua tu lah sifat. Ujub lagi. Wah, lagi riak, ujub lagi. Mencuri lagi, menipu. Lagi nanti sederet beratus-ratus tu.
Ya. Tak terkira, saya hanya ada 5 jari aja. Jangan sampai lebih. Apanya? Jamaah sekalian, punca perkara yang menyebabkan kita ini berdosa ada 3 je. Syirik. Tolong diingat, hanya ada 3. Yang pertama, yakni Tidak ikhlas. tinggal suruhan. Hah? Tinggal suruhan? Loh, terkejut pula. Bila Hah? Betul? tinggal suruhan? Oh, belum faham. Saya ulangi. Jangan lupa masakan. Perkara yang membolehkan, yang menyebabkan kita berdosa. Tahu? Perkara yang menjadi punca penyebab kita berdosa sehingga Allah suruh kita minta ampun dan bertaubat. Pertama, meninggalkan suruhan. Apa tinggal Faham? suruhan? Nah, tinggal suruhan dosa atau tidak? Dosa. Nah, iyalah. Kalau itu puncanya lah. Itu Ya. penyebabnya lah. Dosa sekarang. Tapi dia Betul? suruh buat. Tinggal suruhan. Perintah Allah sepatutnya dibuat atau ditinggal? Buat Dibuat. Kalau ditinggal dosa atau tidak? dosa. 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 Kalau itu tinggal suruhan, dosa atau dapat pahala? Dosa. Dosa. Yakin itu? Okey. Kalau itu punca kita berdosa, penyebab kita berdosa, pertama tinggal suruhan. Faham di situ? Faham. Ya, ya. Ada yang belum paham? Allah suruh dia tinggal, Allah suruh tak buat, dosa lah. Faham ya? Tinggal suruhan. Dalam bahasa Arabnya tarkul ma'murat. Nah, kalau tak tahu bahasa Melayunya, bahasa Arabnya tarkul ma'murat. Manalah tahu bahasa Melayu tak faham, bahasa Arabnya tarkul ma'murat. Tarkul ma'murun. Tarkul ma'murat itu maknanya meninggalkan Suruhan. apa? Suruhan. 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 Dosa tak dosa? Dosa. Itu nomor Tapi, 1. Ustaz, Ya? I think Kazamah keliru tadi mungkin merujuk kepada ayat tadi, ayat yang kita sebut semua kita Tuhan dah buat apa, sudah perintahkan kita solat, zakat. Jadi mungkin Kazamah keliru kan? Kazamah ya? Betul. Ya. Keliru apanya? Allah suruh solat, Itu Allah suruh kira solat, lalu solat itu suruhan ditinggal, Bahkan dosa lah. Tinggal kita buat. suruhan itu suruhan. Tak, saya Andai- cerita dahulu apakah perkara-perkara yang menyebabkan kita berdosa kan? Yang kita bicarakan ni. Sebab Okey. bila kita dah tahu perkara-perkara ni, nanti Allah suruh kita bertaubat kan? Orang yang suruh bertaubat, orang yang disuruh untuk istighfar, itu mana orang yang Dosa. berdosa. Pertanyaan, masalahnya kita kena tahu dahulu apakah perkara-perkara yang menjadi punca, menjadi penyebab kita berdosa. Faham ya? Pertama, tinggal suruhan. Kalau tak tahu bahasa Arabnya, tarkul ma'murat bahasa Arab. Okey, satu faham ya? Dan tinggal suruhan tu contohnya beratus. Beratus contohnya. Jangan disebut contohnya, nanti tak cukup tangan nak tulis. Oh, tinggal suruhan tu apa contohnya? Banyak. Apa yang Allah suruh, bila kita tinggal, ya dosa lah. Ya, dosa. Tak kira lah dosa besar atau dosa kecil, pasti berdosa lah. Allah suruh kita bakti pada mak bapak, kita derhaka, dosa lah. Allah melalui Nabi suruh kita makan dengan tangan kanan, kita makan tangan kiri, dosa lah. Allah suruh cakap jujur, kita bohong. Pertama. Yang kedua, ya, buat larangan, melakukan larangan.
melakukan tegahan. Itu nomor 2. Dosa tak dosa agaknya? Dosa. Dosa. Dosa kedua yakni melakukan tegahan, melanggar tegahan. Allah larang kita buat. Dosa lah. Dalam bahasa Arabnya, fi'lul manhiyat. Dalam bahasa Arabnya, fi'lul manhiyat. Jadi kalau orang buat apa yang dilarang, ia berdosa. Maka patutlah Allah suruh dia Ampun. bertaubat atau istighfar. Bila orang tinggal suruhan, pasti ia berdosa. Pada orang ini Allah suruh istighfar atau taubat. Dah 2 kan? Dah 2. Yang ketiga, ini yang kadang orang tak faham atau belum faham. Punca orang itu berdosa, penyebab dia berdosa yang ketiga itu yakni bunyinya pelik tapi kena faham. Sebelum itu jangan salah faham. Yakni melakukan suruhan. Pelik kan? Punca dosa yakni melakukan suruhan. Macam mana tu? Pening kan? Bingung sikit kan? Kerana memang belum habis penjelasannya. Jadi punca dosa yang ketiga, fi'lul ma'murat, melakukan suruhan. Itu boleh menjadi punca dan penyebab kita berdosa. Tanpa ilmu agaknya. Apabila satu, orang boleh berdosa kerana buat suruhan Allah. Satu, dia buat suruhan Allah kerana tidak sesuai dengan apa yang Allah suruh. Betul? Allah suruh kita buat. Kemudian kita buat tidak sesuai dengan suruhan. Itu dosa ke berpahala? Dosa. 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 Tak apa-apa. Dosa. Tak sesuai dengan suruhan Allah. Ya. Dosa tak dosa? Dosa. Dosa. Allah suruh kita solat, lalu kita solat, tetapi solat kita tidak sesuai dengan suruhan Allah. Dosa tak dosa? Dosa. Ya. Tidak sesuai itu boleh jadi kerana tidak sempurna. Sedangkan kita mampu melakukannya dengan sempurna. Contoh, Allah suruh kita buat 10 umpamanya. Allah suruh kita buat 10. Tetapi kita hanya mau buat 7. Saya katakan, Allah suruh buat kita 10. Kita pun mampu buat 10. Tapi kita hanya mau buat 7. Dosa tak dosa? Dosa. Dosa. Jadi melakukan suruhan pun boleh jadi menjadi punca dosa jika kita tidak buat sesuai dengan apa yang Allah suruh. Sekarang Allah suruh kita buat 10. Suruh kita bersama. Tapi Allah hanya bagi kita kemampuan buat 7. Dosa atau tak dosa? Tak. Tak dosa. Karena Allah hanya bagi kita kemampuan buat 7. Hanya saja yang kita lakukan itu sempurna atau belum menurut Allah? Belum sempurna. Belum. Yang kita lakukan 7 tadi, kita hanya mampu buat 7. Sedangkan Allah suruh kita buat 10. Menurut kita sempurna atau belum? Menurut kita? Belum sempurna. Menurut kita? Sempurna. Belum sempurna. Menurut kita? Sempurna kan? Allah suruh kita buat 10. Okey, 10 perkara. Kita hanya diberi kemampuan buat 7 saja. Dan kita buat 7. Menurut kita sempurna atau belum? Sempurna. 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 Tapi menurut Allah sudah atau belum? Belum. Belum. Faham So- maksudnya? Nah, Dari situ faham atau sampai situ? Faham ya? faham. Nah, Kalau- ketidaksempurnaan
atau belum sempurnanya perbuatan kita, menurut Allah itulah. Menurut Allah. Walaupun kita sudah sempurna. Karena kita hanya mampu buat 7 kan. Nah, kita mengakui adanya belum sempurnanya itu. Menurut Allah. Disitulah untuk menzahirkan tawaduk kita, untuk menzahirkan kelemahan kita, Allah suruh kita minta ampun. Bukan karena kita berdosa. Ya. Wahai hambaku, aku suruh kamu buat 10. Tapi kamu hanya mampu buat 7. Aku tahu. Memanglah menurut kamu dah sempurna. Tapi menurut aku sebenarnya kamu masih belum sempurna. Akuilah ketidakmampuan kamu itu. Akui ketidakmampuan kamu itu. Nah, sebagai tanda pengakuan kita, ketidakmampuan kita buat sebagaimana Allah suruh, lalu kita, ya Allah ampunilah, ya Allah kesalahanku, ya Allah. Walaupun hamba-Mu ini sudah sempurna, tapi hamba dah tak mampu lebih, ya Allah. Ampunilah kekurangan yang itu. Dan itu Allah suka begitu. Jadi istighfar di sini bukan karena kita berdosa kepada Allah, tapi supaya kita mengakui ketidakmampuan kita itu. Ini perlu, ini penting karena apa? Orang yang melakukan surat Allah dan merasa ia sudah sempurna, menurut dia sempurna, menurut Allah sempurna, timbul ujub nanti. Ya, timbul ujub. Ya Allah, tak ada alasan ya Allah untuk Engkau tidak menerima. Kami dah sempurna ya Tuhan. Ujub nanti. Nah, disitulah punca dosa kerana buat suruhan. Nombor 1. Ya. Yang kedua, punca dosa kerana melakukan suruhan yakni bid'ah. Bid'ah itu buat yang berkaitan dengan melakukan suruhan atau meninggalkan larangan biasanya. Menurut jamaah, bid'ah itu berlaku kaitannya dengan buat suruhan, lakukan suruhan atau tinggal larangan. Buat suruhan. Buat suruhan. Bid'ah itu sering kaitannya dengan melakukan suruhan, bukan meninggalkan larangan. Nah, bila orang buat bid'ah itu kaitannya dengan melakukan suruhan. Kan? Yang Allah tak suruh, dibuatnya. Itu kan dosa tuh. Kita tidak tahu, apalagi kita mungkin tidak punya ilmu yang mencukupi. Sama ada yang kita lakukan ini, betul-betul menepati sunnah Nabi, atau sudah keluar dari sunnah Nabi. Jika ada perbuatan kita, ibarat kita yang keluar dari sunnah Nabi, yang kita tidak ketahui, yang keluar itu namanya kan bid'ah. Sebab itu selepas buat apa saja amalan, karena kita tak tahu, jangan-jangan ada yang keluar dari sunnah Nabi, mohon ampun. Paham di situ? Mohon ampun pada Allah. Dan sebab yang ketiga, kenapa kita berdosa karena buat suruhan tadi, buat suruhan Allah apa suruhan Allah dilakukan dengan betul, ikut kadar yang mampu sudah betul, syarat rukunnya sudah betul, mencontohi sunnah Nabi sudah betul, tapi melepas itu, lepas suruhan pula timbul riya, timbul sum'ah, timbul ujub. Terlintas pula riya, terlintas pula sum'ah, ujub pula, segera istighfar. Jadi istighfarnya bukan karena melakukan suruhan tadi, tapi istighfarnya yakni timbulnya ujub, timbulnya sum'ah karena melakukan suruhan. Pertanyaannya, riya, ujub, riya, sum'ah, ujub itu kerana orang itu buat yang disuruh atau karena tinggal yang ditegah? Buat yang disuruh. Biasanya. Biasanya riya itu kerana buat suruhan atau tinggal larangan? Buat suruhan. Lihatlah. Kan amalan lah.
Sebab itu riya itu menjangkiti, riya, sum'ah, ujub, itu menjangkiti orang yang kuat beramal. Orang yang tak ada amalan, mana ada ujub? Apa yang diujubkan? Semakin kuat orang beramal, semakin kuat orang beribadah, dorongan untuk riya, untuk sum'ah, untuk ujub itu sangat kuat. Sangat kuat. Kalau tak betul kita melawannya. Nah, jika terlintas riya selepas buat suruhan, terlintas nak sum'ah, terlanjur ujub, minta ampun banyak-banyak. Indah tak indah Al-Quran, Bang? Indah. 3 itu punca dosa. Orang fikir dosa itu berpunca pada 2 perkara. Sama ada tinggal perintah ataupun langgar larangan. Tak, ada lagi satu. Hari ke-11 berdatang. Kerana melakukan suruhan. Boleh faham akhir surah Muzammil ini? Itu maksudnya. Faham Ustaz, tapi saya ada soalan lagi. Oh tak? Kak Diang, ini tak faham ini? Lah, yang jelas. Terima kasih banyak. Okey, kalau begitu saya sambung dengan tadi. Pertanyaan pertama yang belum terjawab tadi. Kan tadi akan yang asal pertanyaan kan Ali Imran tadi. Ya, ya. Oh, saya ingat tu soalannya. Yang soalannya yakni alladzina wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanak faqina adzabannar. Kan? Berfikirkan mungkin ciptaan Allah sehingga dia sangat mendalam, sehingga melihat tidak ada benda yang sia-sia yang Allah cipta. Semuanya ada kebaikan. Lalu dia kata subhanak, maha suci ya Allah engkau, maha suci engkau ya Allah. Lalu kita mohon faqina adzabannar, ya Allah lindungi kami daripada api neraka. Lindungi daripada. Kenapa orang itu disuruh berkata pelihara kami daripada api neraka? Ya, karena dia pernah melakukan dosa. Dosa apa yang dilakukan sebelum tafakur? Nah, di sini kita kena faham. Tadi saya sebutkan, sebelum kita tafakur tentang alam semesta, mungkin kita pernah berfikir ada sesuatu yang menurut kita tak sepatutnya Allah ciptakan, tapi Allah ciptakan. Menurut kita, sebelum kita tafakur dengan mendalam, ada sesuatu yang sepatutnya Allah cipta, tapi Allah tak cipta. Sering kali kita begitu. Sebenarnya saya ingatlah lebih baiklah tak ada nyamuk. Sebab nyamuk pun untuk apa? Saya ingat lebih baik kita senang-senang dulu, tak perlulah Allah kedaki berlaku COVID. Kenapa pula COVID ya? Tak sepatutnya lah Allah cipta ini. Sepatutnya. Bila kita pernah berfikir itu tentang Allah, lihat ciptaannya, sepatutnya ini mandi semuanya. Kenapa ada yang busuk? Sepatutnya ini dah berbuah. Kenapa? Kita itu jangan sih. Bila kita sudah terlihat begitu ini, kita sebenarnya sudah tidak menyucikan Allah. Bermakna kita menilai Allah itu melakukan perbuatan yang tak sepatutnya bagi dia. Itu satu kesalahan besar. Dan kesalahan itu baru kita sedari setelah kita merenung ciptaan Allah. Setelah kita fikir rupanya, Masya Allah, tidak ada yang sia-sia yang Allah ciptakan. Allah cipta kuman pun ada manfaatnya, ada kebaikannya. Allah cipta virus pun ada. Allah cipta itu. Semuanya ada. Kenapa selama ini aku tuduh Allah yang bukan-bukan? Tiba-tiba menyadari dosanya. Sebab itu di hujungnya, mohon agar Allah pelihara dia, lindungi dia daripada api neraka. Ini dosa yang paling selalu timbul tu di situ. Sehingga kalau kita paham seperti ini jamaah sekalian, kita tidak merasa telah suci daripada dosa hanya karena tidak mencuri. Kalau kita paham seperti ini, kita tidak pernah merasa suci daripada dosa hanya karena tidak rasuah. Rasuah itu memang dosa, tapi itu dosa yang mudah dikenal. Orang yang baru faham agama Fardhu Ain pun faham mencuri itu dosa, tak solat itu dosa. Tapi coba kalau pemahaman kita tak ayat seperti ini. Allah, ya Allah, rupanya kita ni terdedah pada dosa. Luar biasa. Sehingga walaupun solatnya rajin, zikirnya rajin,
menolak segala maksiat yang Allah larang, tak minum arak, merasa berdosa itu sentiasa ada. Sehingga istighfarnya sepanjang masa. Rasulullah itu dijamin oleh Allah, tidak punya dosa. Tapi Nabi beritahu kita, setiap harinya istighfar 70 hingga 100. Apa dosa Nabi? Mungkin bagi kita, apa dosa Nabi? Atau apa yang Nabi fikir, Nabi buat dosa. Allahu Akbar. Faham ya? Karena kita ini berhadapan dengan zat yang maha sempurna, maha suci. Di situ tuh. Semakin kita menyadari itu, Masya Allah. Dan merasa berdosa karena tidak mampu buat sebenarnya Allah suruh, walaupun kita bukan kesalahan kita, karena kemampuan kita dah maksimum, itu bagus. Ya Allah, minta maaf, ya Allah, terimalah amal hamba-Mu ini. Walaupun amal hamba-Mu ini tak seberapa menurut penilaian kamu. Tapi ini sajalah yang termampu, ya Allah. Terimalah, walaupun masih banyak kurang. Dan hamba-Mu berjanji, ya Allah, akan berusaha memperbaikinya. Itulah. Sebab kalau Allah itu menerima amalan kita, dan penilaiannya yakni ikut kemampuan Allah, bukan ikut kadar kemampuan kita, amal kita ditolak, jemaah sekalian. Saya bagi satu contoh. Jamaah katalah cikgu pelukis. Cikgu lukisan. Kata cikgu, jamaah seorang pelukis hebat. Melukis bukan main cantik. Bahkan melukis buat lukisan tak sengaja pun cantik. Mahal harganya. Tiba-tiba kita suruh anak murid kita. Darjah 4. Untuk buat lukisan. Sekarang awak lukis rumah umpamanya. Atau hutan umpamanya. Atau lukis kereta. Kemampuan budak, pelajar, darjah 4 melakukan melukis. Seperti apa? Mungkin lukis gajah rupanya tak macam apa. Mungkin melukis hutan tak macam apa. Tapi itulah kadar kemampuan anak tadi. Sekarang kalau kita bagi markah hasil lukisan budak, pelajar darjah 4. Kita bagi markah ikut kemahiran kita. Karena kita ini pelukis nomor 1. Tak dapat markah. Apa lukisan macam ini? Ini apa ni? Karena bagi kita itu bukan lukisan. Itu conteng-conteng. Tapi bagi budak, inilah yang termampu. Akhirnya kita bagi markah ikut kadar kemampuan dia. Oh, budak ini sudah sungguh-sungguh nih, dah mencurahkan kemampuannya. Markahnya 100. 100 bukan bermakna lukisan itu cantik menurut kita. Tengok Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita pun bersikap adil segitu, Allah lebih adil daripada itu. Sebab itu amalan kita ni kalau dinilai oleh Allah belum tentu sempurna. Tetapi apakan daya, Allah hanya beri kemampuan kita setakat itu. Dan bila kita menyadari itu, selepas kita buat dengan bersungguh-sungguh, kita mengakui kekurangan itu lalu mohon ya Allah, ampunilah ya Allah. Amal hamba-Mu ini masih jauh dari sempurna. Walau bagaimanapun hamba-Mu hanya mampu buat macam ini, ampunilah. Sehingga bila kita nampak itu, ujub tidak akan muncul. Percayalah. Sum'ah tak akan ada. Riak jauh sekali. Apa yang nak diriakkan, apa yang diujubkan. Sedangkan ia mengakui amal ibadah lakunya masih jauh daripada sempurna. Orang ujub itu berlaku kerana melihat amalnya paling sempurna. Bahkan mungkin hingga peringkat menuduh Allah rugi kalau tak mau menerima. Ya Allah, rugi kalau engkau tak mau menerima amalmu. Ini paling baik tau. Wah, itu dah habislah. Tasbihnya habis. Ini yang perlu dijaga dalam agama. Boleh difahami? Ya. Tapi ada persoalan lain. Saya nak tanya. Apa maknanya cara kita melihat hubungan kita dengan Allah tu mungkin sayalah salah hubungan. Dan selepas mendengar Ustaz cakap tadi, kita hendaklah membandingkan keupayaan kita dengan keupayaan Allah. Baru kita nampak tidak keupayaan kita itu sangat, mana jurang sangat jauh dan kita sangat kecil. Itu satu. Yang keduanya, bermakna setiap kali kita lepas melakukan sebarang ibadah. Dalam konteks ini sebaik-baiknya kita kena beristighfar lah.
Bukan sebaik-baiknya. Bukan Yes. sebaik-baiknya. Mesti. Ya. Sebab perintah. Oh, perintah. Jadi selepas solat. Kan tadi fastaghfirullah. Itu perintah itu. Maka Itu perintah. Ya. Jadi selepas solat tu kita kena istighfar lah ya. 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 Sebab itu salah satu wirid pertama mesti istighfar. Ini 3 kali. Okay. Surat istighfar 3 kali. Baik. Kemuncak kejayaan Nabi sebagai Nabi menyampaikan risalah Allah apa? Makanya kemuncak kejayaannya menurut pengiktirafan Al-Quran. Tolong ada yang tahu mungkin beritahu saya. Apakah ayat Al-Quran yang mengiktiraf kemuncak kejayaan Nabi dalam dakwahnya? Menyampaikan risalah Allah. Saya yakin ayatnya sudah hafal tapi mungkin tak perasan. Allah mengiktiraf kemuncak kejayaan Nabi menyampaikan risalah Allah. Apa ayat itu? Amanah Rasul tu. Amanah Rasul. Amanah Rasul bukan. Saja Nasrullah. Betul. Idza jaa nasrullahi wal fathu. Tengok Allah berfirman, Muhammad, apabila telah datang pertolongan Allah, pertolongan Allah kepada kamu itu pasti. Wal fathu, dan apabila pembebasan kota Makkah yang dahulu menghalau kamu telah kamu capai. Riwayat negara kafir Makkah telah tamat. Makkah, orang kafir Quraisy sebagai penguasa Makkah, orang kafir tamat. Makkahnya ada lagi lah. Tapi kerajaan kufur terkubur. Karena sudah berjaya kamu Islamkan. Itu kejayaan yang luar biasa. Allah mengakui itu. Mengislamkan Madinah sudah, Makkah sudah. Wa ra'aitan nasa, dan engkau telah melihat manusia yadkhuluna fi dinillahi afwaja, berbondong-bondong, berduyun-duyun memeluk agama Islam. Itu kejayaan ke kegagalan? Kejayaan kan? Kejayaan Nabi yang diakui oleh Allah. Allah mahu kejayaannya. Tapi apa yang Allah perintahkan pada Nabi selepas Nabi mencari kejayaan? Fasabbih. Sucikan. Sabih itu sucikan. Bihamdi rabbik. Dan puji. Sucikan Muhammad dengan pujian dan memuji Tuhan. Wastaghfirhu. Dan minta Masya ampun. Allah. Minta ampun. Pelik. Al-Quran kalau sepintas lalu pelik. Tapi itulah Al-Quran. Itulah Islam. Kalaulah Quran kata, Muhammad, bila nanti kamu dah berjaya membebaskan kota Makkah, penduduknya daripada syirik, Muslim semuanya, dan kamu telah berjaya melihat dengan dakwamu, kamu saksikan ramai orang meluk orang Islam, makna kamu telah mencapai kemerdekaan. Islam telah berkembang biak, kejayaan luar biasa. Muhammad, hendaklah kamu adakan pesta bunga api. Tak. Allah tak suruh Nabi Muhammad buat pesta bunga api meraihkan kejayaan. Tidak. Tidak ada dalam Quran. Patut kamu raihkan kejayaan kamu itu dengan berbangga Muhammad. Tidak. Tapi Allah kata, istighfar banyak-banyak ya. Masya Allah. Halusnya lah. Ingat Allah pada Nabi kekasihnya. Dan Nabi Muhammad itu manusia paling sempurna. Itu pun ketika telah mencapai kejayaan dalam menjadi hamba dan Rasulnya, Allah suruh istighfar. Wastaghfirhu. Istighfar banyak-banyak. Mohon ampun banyak. Innahu kana tawwaba. Fahami ayat itu. Sebab ayat itu bila difahami, mungkin kita memang malu zaman sekarang. Meraih bangga dengan kejayaan. Meraihkan. Patut kita raihkan. Patut kita. Apakah benda idza jaa sudah dihafal puluhan tahun? Istighfar. Lebih-lebih lagi, ingat ya zaman sekarang saya ingin kita singgung dahulu. Membanggakan kejayaan pencapaian dunia itu namanya takatsur. Dilarang oleh agama.
Meraihkan, membanggakan kejayaan dalam ibadah, itu namanya ujub. Pun ditegah oleh agama. Yang disuruh oleh agama, bila kita mencapai kejayaan dunia ataupun kejayaan beribadah, istighfar banyak-banyak. Makin tunduk. Ini perintah Quran. Tapi karena perintah Quran ini sudah ditinggal lama oleh ramai orang Islam, ya seakan-akan wajar. Mari kita raihkan ini. Apa salahnya sekali kita bangga dengan ini untuk motivasi diri. Motivasi apa ke benda. Kita ini lebih percaya pada motivasi barat tu masalahnya. Kan begitu kan kalau ikut motivasi barat. Kita patut motivasi ini supaya lebih giat lagi. Masya Allah. Saya yakin jemaah. Kaji dan tadabur Al-Quran walaupun surah pendek yang kita dah hafal daripada dahulu. Mungkin kita tiba-tiba kita merasa bersalah. Ya Allah, ya Tuhanku, rupanya salah aku. Iya, kamu salah. Aku suruh istighfar, kamu malah melompat-lompat. Coba macam mana? Kejayaan, perjuangan manusia, Rasulullah SAW dalam hal ini, diakui oleh Allah. Allah bukan tak mengakui. Allah iktiraf, dirakamkan dalam Al-Quran. Tapi selepas Allah mengiktiraf kejayaan Nabi sebagai nabinya, suruh memperbanyak tasbih, tahmid, istighfar. Masya Allah. Inilah yang perlu kita lakukan dalam hidup kita, lebih-lebih lagi mengisi baki-baki umur yang masih tersisa. Agar kualiti ibadah kita, tasbih kita tu meningkat. Kita yakin kita sudah beribadah. Kita yakin kita sudah baca tasbih. Mungkin kuantitinya sudah banyak. Yang kita harapkan, sebagaimana kita sampaikan dahulu, mari kita tingkatkan kualiti tasbihnya. Istighfar. Sepatutnya orang seperti Nabi yang macam itu, supaya apalagi suruh istighfar lah pula. Kenapa suruh istighfar? Kenapa ada suruh menyarikan kejayaan kah kalau perlu cuti 3 hari? Allahu Akbar. Betul, jangan kalau kita mengkaji lebih dalam lah. Ya alhamdulillah saya ada pengalaman belajar lah dan mendalami merun ni. Meremang ya mas kalian bulu ni bulu roma. Meremang karena perintah Quran seperti itu. Tapi kenapa praktik kita seperti lain? Tak ada kena mengena. Ayatnya kita baca. Isinya mungkin kita dah fahami. Tapi kenapa praktiknya lain? Lalu saya teringat pelajaran kita tadabbur surah Al-Fatihah. Orang yang tahu kebenaran, lalu mengamalkan kebenaran, itu orang apa? Dalam surah Al-Fatihah? Dulu yang kita habis. Dalam surah Al-Fatihah manusia dibagi menjadi berapa? Menurut surah Al-Fatihah? 3. Ayat terakhir itu kan? Ya. Ayat terakhir itu kan? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sekarang orang yang tahu kebenaran dan beramal dengan kebenaran disebut orang apa? An'amta 'alaihim. Ya, orang apa tu? Mukmin kan? Itu mukmin yang ihdinas siratal mustaqim itu. Okey. Yang kedua, orang yang tahu kebenaran tapi tak melakukan, tak mengamalkan kebenaran, itu golongan yang mana? Yang kedua. Apa dia? Apa dia? Tunjuklah pada kami jalan yang lurus. Ghairil maghdubi. Ghairil maghdub, itu orang maghdub alaihim, yang dimurka. Tahu kebenaran tapi tak beramal kebenaran, itu menurut surah Fatihah maghdub, dimurkai. Ulama tafsir berpendapat itu Yahudi. Sekarang yang ketiga, dia tak tahu kebenaran, tapi buat saja apa yang nak buat. Buat saja walaupun tak tahu kebenaran. Namanya orang ad-dhalin. Sesat. Kebanyakan ulama tafsir itu beliau orang Nasrani. Nah, kita ini tentu pilih yang pertama. Tahu kebenaran dan beramal kebenaran. Kalau kita tahu yang benar tapi tak buat, maghdub. Nah, kita sudah tahu.
Kenapa disuruh istighfar tadi? Oh, macam itu rupanya. Fasabbihhu. Kita tahu itu yang Allah maukan dalam Al-Quran. Tapi kita tidak beramal, sebenarnya yang kita lakukan berlawan dengannya. Jangan-jangan. Ma'iyadzubillah, jangan-jangan. Kita lama dalam golongan maghdub alaihim. Walaupun kita bukan Yahudi. Inilah yang saya maksud tadabbur yang sepatutnya membuat meremang jamaah sekalian. Betul. Jamaah coba fahami ayat ini lebih dalam lagi. Seorang diri malam hari pukul 3 pasti meremang. Kenapa yang saya baca ini? Pasti kena diri. Itu cara memperbaiki. Ini pesanan Dr. Hamka dahulu. Kalau kamu ingin mendapatkan manfaat daripada Quran yang kamu baca, cobalah usahakan kamu baca seorang-seorang. Malam hari yang tenang, kamu pasti akan merasa ayat itu kena muka kamu aja. Dan kamu pasti akan lebih banyak menangis, lebih banyak istighfar. Memang kita belajar Al-Quran itu patut bersyukur. Karena dipilih oleh Allah, boleh baca Al-Quran. Syukur. Tapi bila mengetahui artinya, itulah akan lebih banyak istighfar. Dan itu bagus. Itu bagus. Semakin kita mengetahui kesilapan kita yang selama kita tak tahu, menyadari itu bagus sekali. Akhirnya istighfar kita akan terus. Sehingga serah ini mungkin belum dapat penjelasan pencerahan yang agak memuaskan ya. Bila kita baca hadis, Nabi ini istighfar sehari paling tidak 70 hingga 100. Itu kita semua sudah tahu. Tapi kalau ditanya, kenapa Nabi istighfar? Coba macam mana? Kenapa Nabi seorang yang tak punya dosa istighfar? Lalu kenapa pula Nabi yang maksum Quran kata suruh istighfar? Apa rahsia dia? Bila dah petang itu mungkin kita bingung nak jawab. Kalau katalah, awak tahu tak Nabi ni istighfar 70 kali? Tahu, hadisnya sahih, saya baca. Tapi kalau bertanya, kenapa Nabi disuruh istighfar sedangkan Nabi ini tak punya dosa? Bukankah kalau disuruh istighfar itu maknanya masih punya dosa? Lalu apa dosa yang Nabi buat? Allahu Akbar. Itu pasti membuat kita meremang. Sehingga tasbih kita, kalau kita fahami, nanti makin meningkat kualiti dia. Boleh difahami insyaAllah? Satu lagi. Satu je. Pernah Ustaz menjadikan, macam Ustaz katalah, meremang rumah. Jadi kalau kita tak beristighfar lepas solat umpamanya, kita macam ujub lah ya. Soalnya kita confident amalan kita tu sempurna. Yang kedua, mungkin kita amalkan istighfar daripada hadis-hadis tu, tapi amalan istighfar tu semata-mata kerana itu amalan Rasulullah, kita nak mengamalkannya. Dia tak kaitkan dengan kita. Dan hari ni penjelasan Ustaz baru saya nampak istighfar ni is your personal ibadat, bukan kerana nak membuat amalan sunnah Rasulullah saja. Ya, maknanya istighfar hanya bersifat formality ajalah. Betul. Formality, kadang bersifat seremonial, kadang ramai-ramai, seronok kan? Istighfar ramai-ramai, suara kuat, macam choir, seronok. Itu seremonial atau formality. Jamaah sekalian, orang lepas ibadah kemudian tidak istighfar, belum tentu ujub. Sebab ujub itu kaitannya dengan merasa sempurna, merasa cukup, merasa lebih daripada orang lain. Itu ujub. Hanya untuk menutup pintu ujub, istighfar cepat-cepat selepas buat suruhan. Itu saja. Itu yang mustahabnya. Jadi istighfar memang bukan formality ya. Jadi kalau adakah ikut sunnah Nabi, bukan sekadar ikut sunnah Nabi, wajib ikut sunnah Nabi. Bukan kalau kita lepas solat istighfar, itu adakah maknanya hanya sekadar ikut sunnah Nabi, bukan sekadar ikut Nabi, wajib. Masalahnya, adakah Nabi istighfar selepas solat itu sebagaimana kita pahami? Itu masalahnya. Ramai orang yang memahami Nabi istighfar selepas solat. Kalau gitu kena istighfar bila kita sudah ikut sunnah Nabi. Maksudnya, betulkah Nabi istighfar selepas solat itu hanya sekadar astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, tanpa makna, tanpa ruh?
Itu kesilapan kita. Sehingga kita pun istighfar, astagfirullahaladzim, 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 astagfirullahaladzim. Atau mungkin dilakukan astagfirullahaladzim. Apakah begitu? Itu formality. Masalahnya kita memahami apa yang dikatakan oleh Nabi itu hanya secara zahir. Betulkah Nabi istighfar itu hanya seperti mana kita pahami? Mungkin tidak. Pasti mantap istighfar Nabi. Bila Nabi kata, "Sallu kama ra'aitumuni usolli," solatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku solat. Apakah yang Nabi suruh kita mencontoh solat Nabi itu hanya dari segi gerakan luaran, bacaannya? Sehingga apakah Nabi memberi contoh pada kita dalam bab solat yang perlu kita contohi hanya dari segi gerakan zahir, tidak termasuk apa yang dalam hatinya? Bahkan Nabi pernah nyatakan, Allah telah jadikan solat itu qurratul aini. Sesuatu yang paling membanggakan, membahagiakan jiwaku adalah solat. Pertanyaan, sudahkah solat bagi kita sebagai punca sumber kebahagiaan dan ketenangan rohani kita? Bagi Nabi sudah. Bila bagi Nabi sudah dan bagi kita belum, maknanya sallu kama ra'aitumuni usolli, ya belum kita lakukan lah. Sayangnya ramai orang memahami solatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku solat, bila hanya sedikit luaran sahaja. Ya bagi saya kurang sempurna. Walaupun tidak salah, tapi akhirnya bermati-matian macam mana nak betulkan takbirnya. Betul itu disuruh. Tapi jangan berhenti di situ. Jangan berhenti di situ. Itu pun kadang jadi gaduh. Macam mana Nabi nak sujud, lutut dulu ke tangan dulu. Menurut Ustaz ni apa nak tangan dulu yang sunnah, yang lutut dulu itu bid'ah, yang satu lutut dulu kalau begitu. Itu pun jadi gaduh. Bahkan dibicarakan itu dari segi contoh zahiriyah. Tak pernah terfikir apa yang ada dalam hati Nabi, yang Nabi menyatakan salat itu sumber puncak kebahagiaan hatiku. Nabi mendapatkan ketenangan yang luar biasa dengan salatnya. Masalahnya, sudahkah kita merasakan seperti itu? Yang Nabi suruh kita mengikuti salat Nabi itulah. Wah, itu luar biasa ya mas sekalian. Luar biasa. Gitu ya. Baik, itu saja. Mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita dengan baca Al-Kifarah dan surah Al-Asri. Tolong yang lain disediakan soalan-soalan atau bukan soalan ya, apa rasa yang belum dipahami dari kajian kita ini, tolong dicatat dan nanti bila ada kesempatan jamaah boleh tanyakan. Karena saya mau menjadikan kuliah kita ini sistem dialog. Sekurang-kurangnya membantu saya dengan cara memberitahu saya apa yang jamaah kurang paham. Itu bantuan yang besar bagi saya. Saya merasa terbantu, tertolong bila jamaah memberitahu saya apa yang jamaah tidak paham. Itu luar biasa itu. Itu luar biasa ilmu yang jamaah berikan seperti itu. Artinya kalau saya tahu, diberitahu apa yang jamaah tak tahu, saya berusaha untuk memberitahu. Kalau saya tahu. Kalau saya tak tahu, ya tak boleh beritahu. Sehingga ya boleh motivate diri saya untuk belajar. Begitulah. Jadi saling memberi dan menerima itulah maksud saya begitulah. Ya, saling memberi dan menerima. Itu bagi saya suka begitu. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wal 'asri innal insana lafi khusr. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.